Pulyano lamsabo kabang TV night tungai joto hastini lokorong no salkisa sekang wati faimani bisingo khoroksa sakra let shanti debrama tini oro bini terodin panda khlai jagi tongo abuni yagulo o pandawo bubgarawo phai tongo musukna hana thangsini tuitar engma bai nargmeya angai atiyono langma arika belekno khainma singsa ya kali thana ka bahai ke gothok jaka adina saikna kisa adene kheto babu pongaye musukdi girari kya chinori ne bam se ti sawonta gar par ko no phai rokoi tong phai kya ga mai chari man tak chai han tong ga dosta somay ga ama mai khori dikha ga pro ang bo sangka ama bo sangka ne ne musukle biango di girare ti doktor no jukhe wati phai kya boro musuk ti tor tong mani ayang ban chaka ban kodo ti pungbai asa bor tor tong ni tong ke mai sabun pore no bo musuk nanya ni thangka ke musuk tai mang ni da mak thamno ke khini kun mode bo ba siri kha ke tai masana ke bo apa ke ekdum ti ke sar te ekdum ispi tong no hata musuk hai ku phungsa tong su bo ba no tai no ko phai bo sapali yang ka yang bai song no sapo ta ke musuk ba siri ka ne ke bai top ke phai ke po ang mananyo sai na hagena tiyo tang khodi ni sab ka po ngo ano bai sabanya phaisini botiyok ongkhari aba haing goi kata ingka musuke ko da khosok bi thangka musuke digira rajak duri ge nangba hano phungsai jong hata ko bokana hana thangtini pol kasagi yo thangka musukno bo datalangai dekhi darasui ni thangma rogong thana ingka bo ba khosok thangma keta bo aro no kulogi thika dokolon ko thibu bahai ke mangkha tiyo khosok ja thangka na kasai ja tolok kosok ke thangli ya chung mali ya ni jati ni obostha bai chungu ti pakaro ko thangi aing rogo dan ne kasuna ni ai phun khaile ka dol kasulai tong lai kha ge malai li ang ke chung phair service no phun khai kya ingke borok phai kya gar ti kotor yang tuguri phaina kala yung ge ba gari parang mali ya ingke bo jaga kulogi thika nai legere na ni chung ge ang bono tui borong tui phai kya an borong tui phai ni bo birijo simi borok basa hoi bo jaga kelek khini simi kok sai tong loi ongka ang no bukha tong thoya ayeng di thangai naimani achomsa ula haki ngi bokrok nunuk de phoi pisai kisa tuyono ga hai po nanga bo jabra rok dang khane ang bong phatsa sa hoya ta olo ka thikun kisa nuk jagre ka por ka mo babu no nang bong no sawoi borok khosa lagi ta musuk ko nong liya da musungna kha bumung sake robi emi chinar ke bono bangal ni nong layo bo arom phaitine binja ko da tong kaisa bo kun mota ke thangi dekhi rasuri musuk ke basi dorab ingke hospital logo da talang khasa hospital lo to talang kha apun oron se ko thi bo hospital talang ge thika ni sawo ar pore ke postmortem jaga talang ngai tai ne postmortem khai tup khata ke je tabuk je adino kete thike je sorkani bolo phada phaike phaika ai kono sahaja da SDM by video 10,000 kalang kha sar ko MDC Ganesh ba 2000 kalang kha ga horap haye service jit koloi ba 1800 kalang kha aja ingka tai sorkani tei je adino nongmani 4 lakh taka ro na ni khana man abo rokhe madana aboro kheto babu de death certificate do kari gara di aban pore kago jomara khai re phaikengke sing ব্যবস্থা khaine ani sauta na wang sumaya kintu e dema dino je nongmani social media bo tini 10,000 kalangkha tai baki nai ni saman aboro busu joti madamang khabo singwa ni afro je mamani tai maya ko ke nong kagosok bo joma da imangkha kagos ke sing death certificate bagai Sukroban dino jomar mani abo mang khangka sung phun khaini ni chawta ponjet to se joma mar phayo aba aini hojen chairo hoja gongko ba ke abon pore tai kebo ama hai subab sumro khada khai jaka abon pore tai kebo khai jaya